Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 taríke Disembor 2024, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cén hóboror surhí ókkol. Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híinor bisar saibólla Gembiyar héçakuttú Beljiyem só 11 dec cámil óiye. Mog bagi ókkolé Ruáinggar beçiyain ókkolóre ref goríyoré Arkanottú niyolai der. Busidongot Wáca Tiráisa galamani biyaram loiyoré Ruáingga ókkol mori zargói bóli Raitars midiyaye hoiyé. Atonggbadi Mog bagiye Mongdur Nakaga 5 lombororé kobza gorónor baade Mongdur decítta ókkolór hálot bicí hóraf ói giyégói. Boidecór hóboror surhí. Gazzar hóspital ekkánot mazé Israilor fous ókkolé hámela gorí 10 zon Fólistini mari félaiyé. Hóboror húlasa. Duniyar bisar goré dé kót ICJ-r adalotot Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híinor babute Gambiya dec tíyaiyóre Bormar militeri ókkolólla kec kúille dé hítarar fúañti bisar faibolla Beljiyem só 11 dec tíyaiyé dé híyan ICJ kuthór ekkán elannama mozin zana giyé. Disembor macór 16 taríkor din Beljiyem decó Gembiyar héçakuttú tíyaiyé dé híyan ICJ artikel 61 loiyoré dorhás goijjé dé híyan ICJ kuthór ekkán elannama mozin zana giyé. Tarfore Ailenor hókumote yó ICJ kuthót mazé aiyóre Gembiyar hétorfottú cámil óibo bóli Beljiyemor hóboror riport mozin zana giyé. Cúrut mazé Gambiya só kec kúille dé héçe cámil accíl dé 10án dec híin óilde Keneda, Denmark, Frans, Jamoni, Nedarlen, Britic, Selobeniya, Maladai, Kongo, Ailen, Beljiyen, Gembiya só e decín beggúne miliyóre Bormálla ICJ mazé kec kúille dé híyan zana giyé. Becbák musúlman dec ókkolót táki baade yó Fossím Afrikar dec Gembiyaye musúlman hísafe hom cíngga Ruáingga ókkolóre Bormar militeri kounsile koum hótom karwai goijjé dé híyanor babute boddac gorí nofariyóre Gembiyaye Bormar militeri ókkolólla 2019 conot mazé kec kúille dé híyan zana giyé. Bormar militeri ókkolé 2017 conot mazé jenosaid gorí 7,30,000 Ruáinggare Bangladecót mazé niyolai diyé bóli Koumi Somagor riport mozin zana giyé. 2022 con Julai macót mazé koum hótom karwai goijjé dé híinor uldha nógoré hoiyóre Bormaye elzam diyé dé híyanot mazé kuthóttu lagatar sábut fonna só tadarot górot asé dé híyan zana giyé. Arkan Busidong tounot Ruáingga ókkolóre atongbadi Mog bagi ókkolé ar zalem militeri kounsi duni dhaáiyor dormiyanot mazé larái solonor zoriya atongbadi Mog bagiye Ruáingga ókkolóre dórmo ar koum forok goríyoré ar ham horos ókkol goittó nodi hána fina loiyóre boóut mac lóti duk fadde asé. Héçe atongbadi Mog bagi ókkolé Ruáinggar gór-duar ókkolóre zali diyoré hítara tákibolla honó gór nai dé thaimot mazé duk hoctho boddac gorí nofarí hítara gura fuain ókkolóre hána fina ar dabai ucút ókkol gorí nofariyóre boóut fuain cúain ókkol mori giyé goi dé asé. Mog bagir zulúmoré boddac gorí nofariyóre nizor naki háça decóttu Bangladecót mazé aigiyé goi dé héçe Bangladecór BGB ókkolé dóriyóre wafes Bormár hékule fargará diyé. Bormár soror hañsat mazé fargará diyé dé thaimot mazé atongbadi Mog bagi ókkolé lot faiyóre hítararé dóri loigiyé goi. Héçe bútottu hoccá miyala fuain, adbácca miyala fuain, gura gura miyala fuain ókkolé dóriyoré sira gorí atongbadi Mog bagi ókkolé rep goijjé dé híyan zana giyé. Hítararé atongbadi Mog bagiye insaniyoti kanunor hélaf zulúm goijjé dé hétolla duniyar insaniyotor hókor ham goré dé tonzimor hañsé bisar dibolla bóliyoré aros goijjé dé híyan zana giyé. Edún duk hoctho iín boddac gorí nofariyóre Ruáingga ókkol bicí biyaraimma ar niráitta boni zargói dé híyan zana giyé. Muhammad Munna hoóde híba 10,000or uore laracor uore Rohingya ókkolor bútore 89 uggúa manúic zibáye hoiyé dé uáca tiráca gura fuain, maya fuain, burá manúic ókkol gan aramiyot hórof óiyoré mori zargói bóli Reuters hóboror midiyattú hoiyé dé zana giyé. Arkan Busidong elakat mazé accíl dé kúraf ar racon ókkol beggún atongbazi Mogbagi ókkolé sur gorí ar dhahati goríyoré loizonor zoriya Rohingya ókkolóttu elakat mazé uáca tiráca táka forer. Arkanor mozolum Rohingya ókkol nizor decítta ói baade yó edún hoctot foriyóre háiloi nofarí lota fata hónor zoriya galamani biyaram óiyoré elakar gura fuain ar maya fuain burá manúic ókkol mori giyé bóli Muhammad Munnaye hoiyé dé zana giyé. Hoddin age Sulaiman ar híbar górgoci ókkol Cox's Bazar kemot mazé aiccé. Hítara hoddin age Bormáttu aiccé dé uggúa górgoci zará uáca tiráca gar hálot thík nái. Bormar insáni modotor hána doiya ókkolóre militeri kounsir hókumotor maincé dóri felaiyé. Yar baade lóti Rohingya ókkolóre racon nodonor zoriya uáca tiráca bicí duk fadde híyan zana giyé. Reuters hóboror midiyaye Bormar decór bútore insáni modotor ham goróya 30 zon manúic loiyóre mocuwara goijjé. Hítara beggúne Bormar militeri kounsire dhoraiyóre modot gorí nofarer hoiyé dé híyan zana giyé. Arkan Mongdu Nakaga 5 lomborore atongbazi Mogbagi ókkolé kobza gorí e baade lóti Mongdut mazé táke dé Mogbagir fous ókkolé aza goré dé decítta Rohingya ókkolóre Bangili bóli hoiyóre zattor gorónor loge loge ódor baáre zulúm ottisar goré. Ar mal saman ókkol dhahati gorá, bolazuri thes luwa, hazana luwa, ar eéñte mone hoóde héen goríyoré bon gorí loizaiyóre, baníyoré maradóra gorá, e zulúm ottisar iínoré boddac gorí nofaríyoré Arkanottú Rohingya ókkolé Arbiconor mazé hoiyé dé zana giyé. Goto Disembor macór 15 tarikor din 1 baze 30 minitor mazé Lapugong fulor hañsot mazé asé dé atongbazi Mogbagir aththó gáñthir zimmadar Mogbagir fouse átiyar dóriyoré Rohingya ekzonoré hoçé zar hoiyóre fusár goijjé. Ar Borma hotá loiyóre manúic íbaye juab diyé dé hétolla bicí doromoró suar mariyoré manúic íbaré biyaraimma banai felaiyé. Ar manúic íba endila manúic noó dé, furusaf goríyoré Borma hotá zane, ar furusaf goríyoré Mog hotá zane. Honó hotá furusaf goríyoré nozané dé uggúa manúic. Íbaye zeéne fare héene zuab diyé dé híyanolla bóliyoré besarattú bicí doromoró suar há foijjé dé híyan zana giyé. Ar manúic íba óilde cudú ekkán diyan hotá zane dé héndila uggúa manúic. Mogbagir fous ókkolé Borma hotá hoiyé dé híyanoré uddani niforot gorí ar bicí gorí galali goríyoré baade Rohingya íbaré hoiyé dé Arkanot tákile Borma hotá muthíyo hoói nofaribá. Seraf Mog hotá hoói faribá dé. Zodi ke Borma hotá hoóibolla mone hoódde óileyo Bormar decót mazé zagói foribó. Tuáñra eçé táki nofaribá bóli hoiyóre bicí dómkir sáñte hoiyé dé zana giyé. Bodecór hóbor. Katarot Gazzar larái ceasefire óibolla Hamasor noya razinama loiyóre Israile larái bon goríle Hamase yó larái tíya gorái zaibo hoiyé dé zana giyé. Gazzat larái óiye lóti 12,799 zon eskulla fuain mari felaiyé, aró 20,932 zon eskulla fuain zohóm faiyé dé asé. Israilor fous ókkolé Gazzar soror hañsot mazé lagatar hamala gorí Kamala Adnan hospitalot mazé 10 zon Folostini mari felaiyé, aró oksijen ókkol, mecin ókkol báñgi súriyoré luksán gorí felaiyé dé híyan zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 45,059 zon Folostini mari felaiyé, aró 1,07,041 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari felaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyói dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.